Welcome to the leading site news. Inut arta ningkan 6 a-oso aphan Nyuda hem konglong kepatong long ajok apran kedam nang. Rongagora Sarthe Tisso Rongame Karen Tisso asopo aphan Nyuda gari pen kepatong lok ahir kangtangrak ajok hospital GMC kepon bom ahut kele pen apran dam nangjuilo. Rongmongve Police Station keparlo Sarthe Tisso Rongame Karen Tisso asopo aphan patumi porphai 1:30 alom Karlitang Borim Tisso aphan Nyuda hem konglong kepatong ahir kangtangrak ajok Jakhalabandha Medical an pon pen ke-un-edet ajok puthot Tezpur Medical College an refer pithulo. Tezpur Medical College along sita ke-un-edet ajok puthot Guwahati Medical College an refer pithusi hadak an ponlo. Bonta kopai kelangno ajok apran dam nangkoklo. Yodha hem konglong kevek abang Muhammad Nasir Ali arta ningkan 26, hem konglong a-number AS02DC 5691. Puthot tongsekot pen Rongmongve Police atum adim aklong paledunsi cheparedeng ponlo. Tangte birta angton pen arjupon sinang. Aso sir, atumi hejong accident aphuthak alam. Non ladak si la kadokave asami anta dak thana si dolo. Lasi laso aphuthak alam non nanglitum investigation kori bom ke koson angdeng lo? Lo patumi accident netum arjulong pen adim paledamlo, lapen agari lapen amonit aphanta netum neplo. Lapen non netum as per legal, as per law legal action ke nephan thikthinglo. Lapen FIR ta just ready lo netum, FIR atengsi netum proceed po. Kopima legal action kedo. হয়। এতিয়া যিহেতু আপোনালোকে ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছে, তেন্তে সেইটো আপোনালোকে কি পাইছে, ছাৰ? মানে কি ইনভেষ্টিগেশ্যন? হয়, হয়, ইনভেষ্টিগেশ্যন। ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে আমাৰ, যিটো ফাইনেল কনক্লুশ্যনত যিটো পাব, যিটো ড্ৰাইভাৰ যদি কিবা গিল্টি আছে, আমি এজ পাৰ ল' একশ্যনটো দিয়া হ'ব এইটো। হয়। Thank you, sir. কি নাম তোমাৰ? মোহাম্মদ নাছিৰ আলী। ঘৰ ক'ত? পুখুৰী। তোমাৰ বয়স কিমান হৈছে? 26। তুমি কাৰ গাড়ী চলাইছা? চোৰাবন্দি। কেনেকৈ এক্সিডেণ্ট হ'ল? মই ৰঙাগড়ৰ পৰা ঘূৰি আহি আছোঁ। হয়। টাৰ্ণিংটো লৈ পেলাই আপ নামি আছোঁ। হয়। গৰু পোৱালি এটা আছিলে, দৌৰ মাৰিলে। পিছত পোৱালিটোৰ লগত দৌৰ মাৰিলে, মই ব্ৰেক মাৰিলোঁ। ব্ৰেক মাৰি মই গাড়ীটো ৰখাই দিলোঁ। পোৱালিটো আহি পেলাই চকাত মানে লাগি গ'ল। তাতো হেৰি য'ত নেকি এক্সিডেণ্ট হৈছে, তাতো বাৰু কোনো হেৰি ৰাস্তাটো হেৰি বেকা তেনেকুৱাতো নহয়, চিধা ৰাস্তাই আপ আছিলে। টাৰ্ণিং লৈ পেলাই আপ আছিলে। টাৰ্ণিংটো নাই? টাৰ্ণিংটো লৈ পেলাই আপ নামি আছিলে। শ্লপিং আছিলে। হয়। পিছে তেন্তে হেৰি, এতিয়াতো তোমাক হেৰি থানালৈ লৈ আহিল। অ। হেৰি পোৱালিটোৱে, এক্সিডেণ্টৰ পোৱালিটো এতিয়া ঢুকাল। কি ক'ব বিচাৰিছা তুমি? যদি পোৱালিটো এক্সিডেণ্টত সেই এতিয়া ঢুকালে, এতিয়া সেই পোষ্টমৰ্টম ঘৰলৈ আহি আছে, অ। তুমি সেই পোৱালিৰ জীৱনটোৰ কাৰণে তুমি কি চিন্তা কৰি আছা? তুমিতো কিবা এটাতো চিন্তা আছে। তো আছে। হয়, তোমাৰ নিজৰ জীৱনতো চিন্তা আছে আৰু যিটো তাৰো চিন্তাটো আছে। তাৰ চিন্তাটো আছে। আছে। তেনে তুমি কি ক'বা? Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Dhansiri constituency kechengsi apharman Upper Dikrong alongsi peman ponpo. Jutang Asong Dhansiri Havar Chingri Amei pen pining 2025 ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kepaman ponji along Dhansiri constituency pen Upper Dikrong Kathar Ingti arong open stage alongsi peman ponpo. Lasi pini Chiti niphai 1 Upper Dikrong Kathar Ingti arong open stage along Arnam arni pen atir che-en ponsi penap pen sai amo keklem ponji aphan chesik chedang ponlo. Reception Committee pen mei kepha along Reception Committee meiphu Niso Terangpi, chunbang Asot Rongphar, Dhansiri Havar Chingri Amei meiphu Ranjit Kramsa, chunbang Bidya Sing Hanse, KRAA Dhansiri Havar Amei meiphu Riso Rongphar, SGB Komol Ingti lapen penang an man pen kedo atum chetong pon. Tarik 1 September, Dhansiri Havar Chingri Amei aphan mei, pini kechengsi aphan mei ingthur ponlo, zonal non kevangji, 33, ingdeng 33, Karbi Zonal Festival kebi aphan, lapen ke laso aphan akam kechengji aphan atir kache-enji aphan nelitum ladak Dhansiri Chingri Amei ahin pen nelitum dak Arnam arni pen ta ahirjume enponlo, arnam arni ahirjume ke-enpon anta vokan ajat anta mesen lasi nelitum akha lo lapen ke ladak nelitum Upper Dikrong ahavar atum kechengsi Dhansiri ahin pen abangke nelitum ladak kechengsi lo pu, 33, ingdeng 33 pu aphi sita lasi ladak kechengsi akene abangke Dhansiri ahin pen abangke dak Upper Dikrong Kathar Ingti arong open stage ladak alongsi nelitum kene amei, havar amei abang biponpo lasi. Kadokave atum anta ladak rong arat atum anta kadokave ta un-an ajakong abang chipipon rentilo rong asar ladak, ki ingde, ki rong 18 arong arat do-an ta lapen ke ako Dhansiri along ladak gute arong arat do-an rong 100 arong arat do-an atum ta kadokave ta jakong pura chipilo ako arnam ahirjume pen akha lo ako non kevangji akene abangke mesen pensi chunponpo pusi nelitum ningthelo. Angkur Asong pen West Karbi Anglong DC aphan son thom aputhak memorandum alo kepajirdam. West Karbi Anglong Hamren DC aphan Angkur Asong pen son thom aputhak memorandum alo kepajirdam. Memorandum along kejongpon lake, Kopili adelong along Durga Puja murti lang kejok apor tangtitik an gari khangpet titi. Gari anta apor ateng kelevek nangji apor le longledet ta dokok lasi. Ladak Kopili adelong along Durga Puja murti lang kejok ahut delong pajok van nangji. Lapen anparta Kopili alangroi lake hako penta ili Karbi atum bangso alangroi aphan alijam sarpo pu amen pen kethok kejir do. Lapen bangso alangroi aphan arnam pusi ili phi phu arni kroisi kethok kejir do. Lasi Kopili alangroi along konat aso atum Durga Puja murti lang nangkejokdun lake nangkepasa-ordun ason. Lasi ladak murti pajokjedet nangji pusi jongpon. Lapen ladak Kopili alangroi akung along chepri cheplong paponpedet nangji athe alijam sarpo alangroi. Lasi lason thom aputhak ke ardi piponvek nangji pusi Angkur Asong pen kehang padopon. Bangso along Angkur Asong President Longsing Enghi, Secretary Robinis Ronghi, Advisor Sarsing Engleng atum chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon. Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, The Leading Side News. Labangke nelitum ta komathabom chingvai bonom la nelitum angkur pu klem rapet ajirpo jir atum anta nelitum mathabom labangke nelitum jat non lake nelitum aron barim atum kekroi arnam pu alangroi penaklo apotsi non Allahabad High Court pen matame Ganga alangroi along 1 kilometer phli pho ajak abangke chiprin chephlong klem longle pu High Court pensi isi verdict pidet. Pulotangte same lata nelitum abang isi sacred a-river lo ba sacred isi place lo. Pulotangte nelitum ta arnam pu kekroi alangroi penaklo lake. Laso apotsi dak abang ta Allahabad along jongsi klem un pu dak ta klem un nangpo. Ta mane a-process abangke nelitum Guwahati High Court sitame lake PIL pen neki PG aphan ta chingvailo lapen PIL sitame nelitum pipo lake. Je dak abangke mane chiprin chephlong klem longle pater longle laso langroi kipu athe langroi jongjong kalidetlo. Ha phusar phisar arni pele atum langdam pusi laso langroi abangke alijam sarpo arnam si palangroidetlo tema ta Karbi akhei aphan rappik laso temu angthun non puta kesar sarum ta thanbom lasi labang itum ingthir-et pensi bilongnei ba padolongnei lalo.